kɛ buny dhiat ɛ dhän thokdun. A wä Gambɛlɛ ɛ ciëndun. A wä Gambɛlɛ popularity dɛ kɛ yɛn. A wä Gambɛlɛ mɛn cam kɛ thi̱n kɛ yɛn. Ɛn wä Gambɛlɛ wä ba wec kɛ yɛn. Ɛ jɛn mi kualɛ nyier yɛ. A ɣa̱ ɣɔr fualɔ tribe ni Anyuaa. Diit ɛ ti ti la kɛt kɛ buny ti. Thoŋ nath ɛn pɛny ni liɛl kä Gambɛlɛ ma ruac kɛ buny diaal wä romɛ ni diaal. Tëë thi̱n ɛ ruac ɛmɔ kä bär thilɛ jɛ kɛ wä ci bär na go̱r kudiɛn. Ɛ jɛn ɛ lɛ kɛn ka lo̱k ɛmɛni ɛ pa̱ny buny tin dɛɛr tin kulɛ tekɛ kumɛ lo̱k kɛn kɛ. Well, my message di jɛ nɛ kä yɛ yɛn diaal ɣän bä kɔn tok inɛnɛ. Yɛn Nuääri te la ruac tɔ̱ nɛnɛ i̱ Gaa-jaak Gambɛl ɛŋu jak kärɔ̱ kä jaak ba kä yak ɔ. Ruac ɛmɔ ci jɛ car ɛ gɔaa ji̱ ram ɔ ɛ ji̱n dho̱l Bɛntiɛ wän kiɛ ji̱n dho̱l Po̱w kiɛ ji̱n dho̱l Lɔkä. Kɛ ɣöö ruac ɛmɛ ciɛ dee lat wut Jikänyä. Ciɛ dee lat wut Gajokä mi ŋäc jɛ ci ruec kä Gambɛlɛ. Amäni ɛn tha̱a̱ŋ Lɔw ni bä tëëkɛ nɛy ti ci ruec kä Gambɛlɛ. A ci kɛn a dee cak lar bä Gaa-jaak ɛŋu jak yɛ rɔ̱ kä jaak yak kɔmɔ ruac ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bɛ la̱th nhiamdun ɛ gɔaa. Ciɛ dee lar ji̱n wut Nuäär kä nɔmɔ. Ɛn ɣöö Gaa-jaak ɛŋu la ɛŋu yak ɛŋu jak kärɔ̱ kä jaak yak kɔmɔ dhɔr ɛmɔ cieŋ ɛ kɔn diaal. Ɛ cäŋ thilɛ Bɛntiɛw mi ci ni ruec kä Gambɛlɛ. Cäŋ thilɛ Pangak mi ci ni ruec kä Gambɛlɛ. Cäŋ thilɛ wut Lɔɔkä mi ci ni ruec kä Gambɛlɛ ɛ ruec ni kɔn kɔn gaat Jikäny dhɔr ɛmɔ ɛ dhɔran kɔn diaal thilɛ Nuäär mi dee jɛ lar ɛnɔ. Ciɛ yɛn Nuääri te ruac ɛ ŋɔm ŋɔm rɛy social media tɔ kua̱c ɛ gua̱a̱ ben yɛn thi̱n ɔ. Ɛ ɣöö Gaa-jaak cikɛ thil luɔt. Mi ci Gaa-jaak thil luɔt canɛ thil luɔt kɛ ɣöö kɔn diaal an dhɔr ɛmɔ. Canɛ luɔm kä Gambɛlɛ. Canɛ tɔ̱ɔ̱c kä Gambɛlɛ. Canɛ liɛp kä Gambɛlɛ. Canɛ everything jek kä Gambɛlɛ kɔn Nuääri diaal ɛ kuɛ ka̱n kä Bɛntiɛw ɛ ben ɛ kä cɔt cäärä ni kä Larɛ. Dhɔr ɛmɔ ɛ dhɔran kɔn diaal. Cia bi nyuɔ̱th thok duëël kɛɛl mi la cual kɛ Gaa-jaak i̱ ɛ dhɔriɛn. Ɛ yiëë raan derɛ riɛk Gambɛlɛ derɛ jɛ tɛɛr kä kɔn. Riɛk Gambɛl derɛ tɛɛr kä kɔn. Ɛ ji̱n dho̱l Bɛntiɛw, ɛ ji̱n dho̱l Po̱w, ɛ ji̱n dho̱l Lɔɔkä, ɛ ji̱n dho̱l Jikäny, riɛk Gambɛl derɛ tɛɛr kɛ ɣöö Gambɛlɛ ɛ dhɔru. Ɛ ji̱ lar ɛmɔ ci bi tekɛ dual citizen thi̱n. Ɛ ji̱n biɛ lar ɔ. Ciɛ raan dee ji̱ jiök ɔ, ciɛ kumɛ mɛn di̱i̱t kä federal dee ji̱ jiök ɔ, ci citizenship duŋ Gambɛlɛ ciɛ bi ji̱ kä ɣöö ciɛ ji̱n Ethiopia. Absolutely not. During the Liberation Army, tɔ kɔn diaal kä Yitaŋ. Tɔ kɔn kɛ ID ni Yitaŋ. Tɔ kɔn kɛ ID ni ruɔl bunyni diaal, kɔn Nuääri diaal ɛmɛn i̱ ja̱a̱ŋ kɔn. Tɔ kɔn kɛ ID bunyni. Mi luni wä Gambɛlɛ nɔmɔ, riɛk ɛ tekä Gambɛlɛ mɔ, ciɛ riɛk Gaa-jaak kä ciɛ riɛk Jikäny kärɔ̱. Ɛ riɛkdan kɔn diaal. Kɔn Nuääri diaal ɛ riɛkdan. Kɛ ɣöö thilɛ ram ci pak kä riɛk kɛ Gambɛlɛ mi ci ben kä United States of America. Jiɛn ni kä Thudan bi ret kɛ Ethiopia bi kulɛ wä kä Kenya. Kiɛ bi jiɛn kä Ethiopia bi kulɛ wä kä Cairo. Kiɛ bi jiɛn kä Ethiopia bi kulɛ wä kä Uganda. Kiɛ bi jiɛn kä Ethiopia bi kulɛ wä kä Sudan. Thilɛ ram kä liɛl nyi mal lac kä Gambɛlɛ. Ci wä dɔɔr kä Gambɛlɛ, ci mi̱th kä Gambɛlɛ, kä ci luɔm kä Gambɛlɛ. Mi luni ɣöö riɛk Gambɛlɛ mɔ ɛ riɛkdan kɔn Nuääri diaal, ɛ ci tuac Jikäny kiɛ Gaa-jaak. A jɛn message in go̱o̱r wä bä kɔn clear kɛ nhiam kä yɛn nɛy diaal tin kui̱c system of what is the Gambɛlɛ is for. A jɛn bi kulɛ tuar kɛ buny diaal ɛ ti kɛ thoŋ nath. Kɛ ɣöö ca Nuääri ca kɛ ŋa̱c kɛ nɛy ti very patient, kɛ nɛy ti very kɔ̱c kɔ̱a̱c, kɛ nɛy ti ca tuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱r, kɛ nɛy ti la tuɔ̱k kɛ ni kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn tukdan duɔ̱ɔ̱r ciɛ jɛn ku la dɔ̱ɔ̱ranɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn action ku la ŋa̱l ɛ kɛn. Ci yɔ banɛ action cu wä kän kɛ kän ɛ dɔ̱ɔ̱rä. Mi banɛ everything mi ca dee lɛl banɛ cu wä yar. Ɛn ɣöö thilɛ kɔn action ɛ jɛn nyoth dämɔ kɛ kɔn dɔ̱a̱r kɔn Nuääri. Thil serious action immediately. Banɛ duɔ̱ɔ̱r ignore kɛ ɣöö dhɔɔt kɔn na kä kɛn tɔ̱ thuɔ̱k kɛ yɛ. Ciɛ mëë dhɔɔt Lɔw Jäpɛ. Jäpɛ mɔ ci liɛl pɛny ɔ. Ci kɔn Nuääri canɛ bär lɛ ben dhɔm. Jɛ nɔn kɛ bär cɛ liɛl pɛny kɛ kɛn thuɔ̱k kɛ na tɔni. Thuɔ̱k kɛ official ti gɔw. Thuɔ̱k kɛ official ti gɔw. Guɛcɛ gat gat bɛl Tut Yiëk ɛ ca näk mëë run ɛmɛ. One of the federal agency man. Ca nyäk. Ɛ cäŋ ca kɛ ku yiɛn kɛ nɛy tëë kɔn tëë na tëë nyäk kɛ yɛ ŋot dɛ ca gua̱a̱th ɛ bä mɛ cop kä. Cu kɔn fail thilɛ kɔn action. Ca nɛy di kulɛ näk kuɛnkɛ beside manager of the bank a pay näk ɛ kɛn raan UN ciek ɛmɛ mi lät kä UN te ca näk ti. Plus nɛy diaal ti kɔ̱kiɛn ti very important ti ca näk kä Gambɛlɛ. Ɛn ɣöö thilɛ connection ciɛ jɛn la dɔ̱ran ɔ. I̱ yɔm mi ci duɔ̱ɔ̱r ku liŋ ɛ cɛ ku cop ni gua̱a̱th mi dee liɛl na gua̱a̱th mi ci lɔ banɛ cu wä gat ɛ kac mi tɛtdi. Kä jɛn nɔn ca na thuk. Banɛ kac cu wä lar ɛ ca too late. Kä riɛn ɛ guic banɛ kac wä lar ɛ la wä ca too late. Banɛ damage mi pɛny ni liɛl banɛ cu wä lat kɛ län ni mi ci ba kɔn cu wä condemn ni gɔlä. Duŋ lɔ kɔn gaa lɛl ɛ lɛm lɛm ca kɔn moc ɛ lɛm lɛm banɛ kɛ moc ɛ lɛm lɛm ca kɔn moc ɛ lɛm lɛm banɛ kɛ moc ɛ lɛm lɛm inɔ derɛ lɛ ŋuɛn. But thuɔ̱k kɛ ni kɔn ɛ lɛm lɛm, thuɔ̱k kɛ ni kɔn ɛ lɛm lɛm, dup thar pa̱a̱m, dup ba buɔl, dup yiee teŋ, dup whatever, thuɔ̱k kɛ ni kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ nɛy di la cɔal kɛ Anyuak terrorist kä region of Western Ethiopia of Gambela. A jɛ thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k kɛ kɔn ni kɛ 1991 ɛ luny kɛ kɔn jɔk kä Gambela. Cɛ ku rɔɔth kɛ ruath mi jiääk ɛ tɛmɛ. Ɣän cä jek ɣän Both Bol Gua̱ndɔɔŋ, ɣän ci bi rɔn Bol. Garɛ kɛ kɔn duaar garɛ. Thil action kädan ɛ gula dɔɔran. Thil action kädan gula dɔɔran. An cieŋ ɛ cɔal i̱ Gambɛlɛ nɔmɔ duŋ thil i̱ wä beth thil i̱ gua̱a̱k wä kɔn thi̱n dee kɔn gul tuɔl i̱ bar kɔn rɔ. Kɛ guɛny jɛ guecä. Dee kɔn gul wä bar kɔn rɔ. Ɛ? Dee kɔn gul wä bar kɔn rɔ wä thil gua̱a̱k wä kɔn wä thi̱n na pa̱ny. Diɛw jɛn i̱ ci kɔn gul ŋua̱a̱ŋ ɛ jɛn näk ɛ näk ɛ kɔn ɛ. Kɛ ŋu? Kɛ wä thilɛ kɔn action quick. Kɛ wä duŋdun mi jiääk mi ca yar. Yar ɛ duŋdiɛn ruun. Yar ɛ duŋdiɛn mɔlä. Inɔ, wanɛ thi̱n, wanɛ thi̱n. Kä ma thiecɛ nan ɛ go̱o̱r ɣä bä kɔn ka̱m yɛ bä yɛn Nuääri Gambɛl diaal. Mɛn go̱o̱r ɣä bia liŋ very wisely and very carefully. Mi cia wee wiaa liɛl ram kɛl ŋɔth kiɛ liɛl bär wä ci yɛn ɛ go̱o̱r bia wä ŋɔth ɛ yɛn. Wuni. Tiɛtdɛ innocent Anyuaa ti thil mi naŋ kɛ kä riɛk ɛ tuɔɔk kä Gambɛl ɛmɛ. Cu innocent Anyuaa mi ciek mi thil la̱t kä Gambɛl ɛ mi thil ŋuk kä Gambɛl ɛ, innocent Anyuaa mi wut mi kui̱c mɛ lät rɔɔdɛ ben nikä. Cuarɛ kɛ, cuarɛ liɛl yɛn ŋɔth. Garɛ ŋɔth kɛ ni, ŋɔth ɛ ni liɛl nɛɛni tɔ̱tɔ̱ kɛ pɔr paal. Mi ci yɛn ɛ go̱r ɛ puc wu, mi ca ku go̱r ɛ banɛ liɛl an ŋɔth ko̱r cä yɛ jiök cä ŋɛ̈dan wunɛ ni. Federal government of Ethiopia cɛ riɛk Gambɛl cɛ bi luɔ̱ŋ. Cɛ bi luɔ̱ŋ. Rɛwdɛ bä mɛn cɛ bi ŋa̱l luɔ̱ŋ jɛ kɛ pɛth riɛk ɛ tekä Amara region ɔ kɛnɛ riɛk ɛ tekä Tigray ɔ. Cɛ wi̱cdɛ riɛk thi̱n. Kä cäŋ kɛnɛ wi̱cdɛ riɛk thi̱n bä ɛ riɛkdan kɛ bɛr kä ɣöö caŋ ɛ kɔn ɛ jiäk ɛ bɛr, nak ɛ kɔn ɛ jiäk ɛ bɛr, ca pay tuɔɔk walɛ. Tuɔɔk jɛ 3 decade ago. Federal government cɛ jiäkni yɛn nɛy ti ca̱r ti kɔŋ ŋa̱th kɛ liɛl yɛn. Ma dee kɔn kulɛ te yɔ ɛ ci kɔn liɛl naath ŋɔth ti ŋa̱th kɛ liɛl lan derɛ kula ŋu. But ma thiec dee kä yɛ yɛn dhɔɔl diaal. Tin jiäk lo̱ckiɛn a thuk a ci lɔ a jiäk lo̱ckiɛn kɛ riɛk a tuɔɔkɔ kɛ ɣöö canɛ thuk gar a wä ŋuan kɔn. Gar canɛ thuk gar Nuääri a wä ŋuan kɔn. Kɛ ro̱l mi la polith a ben ba la polith Nuäärä ba jɛ ben bara polith bärä ni wi̱i̱ carä. Bi dec bär ben dec Nuäärä ben bara wi̱i̱ carä. Go̱rkɛ ni nɛ kɔn tuɔ̱ŋ gɔw lätkɛ kä bank, lätkɛ kä UN, lätkɛ nikä ɛn ram mi te la̱t mi gɔaa. Kɛn wä pi cɔl kɔn diaal te buɔ̱m buɔ̱m kɛ kɛn go̱rkɛ tɔ. Jɛn ma thiecdan ɛmɛ kä yɛ wu. Cuarɛ innocent bärä. Cuarɛ liɛl a wä ŋɔth. Ŋɔth ɛn ni liɛl nɛɛni te tekɛ pɔr paal. Ciömɛ ŋɔth kɛ liɛl nɛɛni kɔn te tekɛ pɔr paal. Innocent bärä ciek cu jɛ guäär. Mi cɛ tuɔɔk wä banɛ liɛl lan ŋɔth inɔ kɛ ɣöö thilɛ Abiy. Cä yɛ jiök cäŋ ɛ pan cäŋ ben yɛn Doctor Abiy ba i̱ bɛ Gambɛla bä ruac. Riɛkdan kɛ bär cä bi ŋa̱th thuɔ̱k, cä bi thuɔ̱k. Bi ɛ thuk ni mi tith ɛ cuɛt mi ce̱tkɛ nyɛr puɔ̱t ma kuëë. Kɛ ŋɛŋ gany, kɛ nyac gany, kɛ ral kuɛt, kɛ ral kilä, kɛ thɔŋ ɔ dit. Bi ɛ thuk ni mi ce̱tkɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔŋ William. Bi ɛ thuk mi ce̱tkɛ nyɛr bulbul nya cuɛt. My fellow Nuer of Gambɛla. Ci Doctor Abiy bi thuk, bi thuk ciömɔ ka̱n ɛ thuk ɔ since 1991. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ kɛn mɛ läth ɛ thɛn a wec jɛ thuk. Kɛn gal ɛ cual kɛ Haile Mariam kɛn ɛ thuk. Jɛ nɛ bä nɛn Abiy cɛ bi thuk. Kɛ kɔn bi ɛ thuk tɔ̱ni. Kä thuɔ̱k ɛ banɛ thuk jɛ ɛ ɣöö mɛ go̱r bɛrɛ lät kɔn ɛ kärɔ̱dan kä city dan ɛ ci kɔn ɛ lo̱k ɛ banɛ cäŋ very wisely ɛ gɔaa. Let's go for it. But watch out kɛ innocent women Anyuaa, innocent men Anyuaa ti thil tet kä mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Gambɛlɛ. Gat ŋuathɛ ni liɛl nɛ ni tin thuɔɔk tin thuɔɔk tin tekɛ profile. Cirkɛ liɛl nɛ ni kɔn tin tekɛ profile te ca ŋuɔth ti. A jɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Message ɛmɛ a la very clear. Stay away from the innocent Anyuak mi bar mi ciek. Stay away from the innocent Anyuak mi wut mi kui̱ny mɛ lɛ rɔɔdɛ. Lɛt ni nyin kɛ rɛy cieŋ thɔŋ ami. Manɛ ko̱r wä kap ba wä nak baŋ kui̱c kɛn mɛ tuɔɔk kä Gambɛlɛ mɔ. Ɛ wä tekɛ kɛ nɛɛkiɛn ti thuɔ̱k ana kä Gambɛlɛ. Ca wä lɔcdiɛn 'cause they don't know. Ba bi jiɔkni kɛ run ci duŋdan tuɔɔk kɛ Nuäär nyia. Ɣöö kɛn, ɣöö kɛn. Bikɛ ci wä ko̱r. That's it. But stay away from the Anyuak mi ciek kɛnɛ innocent guy. Ji̱ profile diaal ce̱tkɛ, ji̱ profile ti ce̱tkɛ kɔn ti tin lät kä bank ciek kɛ dho̱l ɛ manager ca näk kä bank ɔ. Kä Addis Ababa bank wala Addis Ababa ŋukɛ dho̱l ɛ manager ɛmɔ. Mɛ ca nyäk ɔ a wut bärä. Nɔmɔ cia dee ŋa̱c i̱ ɣöö nɛ riɛk ɛmɛ di̱t thar. Kä dho̱l ɛ ca näk kä Addis Ababa bank ɔ. Ala manager ɔ. Dee yɛn wä näk ni cieŋ mi yɛn ɛ thɛn mi la ɣa̱c kɛ ji̱r ki̱th rɛy wee nööni pikɛ yiër. Dee yɛn pek ɛ ɣöö ɛ Anyuak dee yɛn wä näk ni yɛ. I don't think so. Kä dee yɛn wä näk ni Anyuak mi go̱o̱r kuɔ̱ɔ̱n kɛ thok waath kui̱ ɛmɛ la rɔ Gambɛl go̱o̱r rɔ ni kuɔ̱ɔ̱n kɛ ɣän dee yɛ that tuuni, you know, kɛ dee yɛ rɛc kɛ rɔ tɔr ɛn bɛ kɛ bä kɔm kɔm. Bɛ yiɛn dee yɛn wä go̱o̱r jɛ. No. The profile people. The profile people. What I mean about profile ŋäc yɛ luɔtdɛ. Nɛy ti ŋa̱ckɛ ti tekɛ rutba. Nɛy ti ŋa̱ckɛ ti tekɛ leadership. You bastard. Stay away from innocent Anyuak. Riɛkdan ca bi ŋal end up ɛ Doctor Abiy, ce̱tkɛ mëë ka̱n a luɔ̱ŋ ɛ Meles, ce̱tkɛ mëë ka̱n a luɔ̱ŋ ɛ Haile Mariam. Kɛ kɔn bi a luɔ̱ŋ tɔ̱ni. Luäŋ banɛ luäŋ jɛ ɛ ɣöö mi ci bär ɛ go̱o̱ri bi naar ɔ näk ɛ luɔm luɔm inɔnɔ. Let's go for it. Ca kap ɛ di̱t i̱ yɔɔk kɛ lat banɛ wä di̱t. Kɔn dee nɛɛkun ti gɔw, nɛɛkun ti thuɔɔk, dee kɛ thuk, dee kɛ thuk inɔ. Kɔn Nuääri, thuɔ̱k kɛ nɛɛkɔn inɔ, thuɔ̱k kɛ nɛɛkɔn inɔ, thuɔ̱k kɛ nɛɛkɔn inɔ. Ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ti la̱a̱t. Until when? Until we say something. Until canɛ lar ɛ kac. Kum la kɔn kac wa lar ɔ yɔc kɔn Nuääri ciɛ wä kɔn dɔ̱r. Ɛ kac mi tëëdɛ a na kɔ lɔcdiɛn. Ɛ wä yan a ŋuaŋ, ca na thuk. Jak kɔn na kä ca thuɔ̱kɛ. Ci kɔn kac ŋa lar. Kɛ dɔ̱r te rɛy riɛmdan ɔ. Kiɛ lam ŋundɛ bo̱ŋ te rɛydan ɔ. A jɛn ma thiecdä ɛn walɛ kɛ yɛ, yɛn ji̱ Gambɛl. Kɛnɛ ɣöö yɛn nɛy ti la ruac tɔ̱ i̱ Gaa-jaak i̱ Gambɛl ɛn ɛmɔ i̱ duŋ tenɛ nɛy thi̱n i̱ Gaa-jaak i̱ päl kärɔ̱ näk dhɔr ɛmɔ dhɔran kɔn diaal. A kɛnɛ dee kɛ cɔt cärɛ wee yɔ̱a̱n i̱ kä Bentiu. Ɛ yiëë raan cɛ lac ɛn dup ɛmɔ. Ɛ yiëë raan cɛ luɔm ɛn dup ɛmɔ. Ri̱wdan diaal kɔn thuk tiec ni Nuäärä da̱ŋ ŋuan diaal ti kɔn kɛ tiec kä Gambɛl ɛn nɛmɛ. Ti kɔn kɛ thukni kä Gambɛl. Kɔn diaal. Kä dee yɛn ɛ bɛ riɛt rɛy Gaa-jaak. Absolutely not. Ɛ wrong. Ciɛ riɛk Gaa-jaak. Ɛ riɛkdan kɔn Nuääri. Kä cia dee lar ɛ riɛkdun yɛn ji̱ käny. Yɛn ji̱ Bentiu kɛ Lɔwkun kɛ te la cɔal kɛ ji̱ Pow tini. Ɛ riɛkdan kɔn diaal. Kɛ ɣöö ɛn ɛ kuec cieŋ cɛ lac kä Gambɛl. Ɛn ɛ raan Pangak cɛ lac kä Gambɛl. Ɛn ɛ Wulɔɔkä cɛ lac kɛ cith kä Gambɛl. Ɛ? Amäni ɛ kɔn ji̱ käny diaal, a jɛn ku la ciɛn am, a jɛn ku nɛy la lac thi̱n ɔ ni ciaŋ. Therefore ɛ ciɛndan kɔn diaal, kɔn four ŋa̱t. Ɛ? Kɔn four subsection Nuäär. A jɛn ma thi̱n mi dee ka̱m yɛn nɛy ti la ruac tɔ̱ kui̱c raan mɛ laarɛ. Plus ɣöö kɛn gaat ti ca mi dap kɛ 2000, ci kɛn ɛ ŋäc i̱ yɔw kɔn tekɛ yi̱ täŋ mi ji̱n a kɔn te thi̱n ni wal. Mi ka̱n ɛ la̱tkɛ. Ci kɛn ɛ ŋäc. Ci kɛn ŋa̱cni ɣöö kɛn Gaa-jaak kä Gambɛl ba kɛn a tha̱a̱ŋ Gaa-jiök tɔ̱tɔ̱t. That's it. A ɣöö ci na kɔn cäŋ kä Gambɛl, ala bi luk mi di̱i̱t ci na gɔ̱a̱r thi̱n, mɛ ca gɔ̱a̱r bɛ tuɔk thi̱n, a ɣöö banɛ gɔ̱a̱r ŋa̱c, tuɔk kɔn ɛ kä Gambɛl. Tuɔk kɔn ɛ kä Yetaŋ. During the Thuwaar Pal. During the Ato Thuwaar Pal. Pal Cay. Kɛnɛ wun mi la cɔal kɛ Wä Pal Luaal. Kɛnɛ wun mi la cɔal kɛ Mak Cuɔl Jowi. Kɛ wun mi la cɔal kɛ Nim Nim. Kɛ gat diaal. A wä ba gɔ̱a̱r tuɔk bi Nuääri tekɛ gɔ̱a̱r tuɔk kɛ dhɔr ɛmɔ ma yal kɛ Gambɛl ɛmɔ. Dhɔr ɛmɔ jɛn tuɔk kɛ thi̱n ɔ. Jiɛn kä Bentiu bi ben gɔ̱a̱r kä Gambɛl. Jiɛn kä Pow bi ben gɔ̱a̱r kä Gambɛl. Jiɛn rɛy Lɔɔkä bi ben gɔ̱a̱r kä Gambɛl. Ci nɛy rɔ dee wä lar kɔn ji̱ käny. Yes, ɛ jɛn gua̱a̱th ciaŋäda. Gambɛl bä ca yiath piny ɛ wut Nuäärä mi cɔal kɛ Cuɔl Jowi. Kɛnɛ liŋ li̱th mi cɔal kɛ Yitali. Riet ɛmɔ wuɔc jɛ thokdun yɛn ɛ la gɔ̱r kui̱ yɛn mɛ gɔ̱r yɛn ɛ. Kä bä blame ɛmɛ bä kɛ ka̱m dhɔɔl ti tiɛtni ti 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 thilɛ mi ca nyuɔ̱th kä ti. Ɛ history. Kɛ kui̱c kɛnɛ ɛn Gambɛla i̱ ciek Nuäärä. Kui̱c kɛnɛ ɛ jɛn ku la gɔ̱r kɛ naath ɣän ɛ gaa ɛ kɛn i̱ ɛ dhɔr Gaa-jaak kärɔ. Gat Gaa-jaak gat ŋu jak yɛn kä Gaa-jaak ɛmɛ. No, cikɛ Gaa-jaak kɔn diaal. You idiot. Kɛnɛ final ruacdä kä topic kä nhiam ɛmɛ. Mi cɛ tuɔɔk ɛ wun ɛnɛ banɛ liɛl bär kɛ ŋɔth. Banɛ jɛ ŋɔth ɛ lulut, banɛ jɛ ŋɔth ɛ tɛny tɛny, banɛ jɛ ŋɔth di. Cuarɛ innocent bar mi ciek kiɛ bar mi wut. Ci yɛn kɛ go̱r. Go̱r yɛn ni yɛn tin te kä central government puɔ̱nydɛ pa̱ny. Tin te kä central government tin te kɛ riet, okay, tin te kɛ identification. Ce̱tkɛ mɔ ca nɛy ti tekɛ identification kä kɔn ca kɛ thuk ɛ kɛn. Tiɛtdɛ gat Bɛl Tut Jiäk. Pi la dho̱l ɛ ca näk ɛ. Mɛ lɛt kä bɛŋ kɛnɛ ciek ɛ lɛt kä UN. Tin ku la wäŋkun. Ku ciek mɛ lɛt kä UN ɛ buɔ̱ny ca ku la a yɛr ɛ buɔ̱ny bɛ ku la wä lɛt kä UN. Dho̱l ɛ mɛ lɛt kä Addis Ababa bɛŋ. Ala manager. Pi la dho̱l ɛ la cɔal kɛ waŋ yäŋ ɛ ca dee näk nikɛ cäŋ däär. A police mi colleague dɛ. Dee yɛn ɛ kui̱c ɛn ɛmɔ yɛ riɛk mi diet ciɛ ma̱a̱ri Nuääri. Jɛn my message ɛn ɛmɔ kä yɛ kä jɛn topic ɛ nhiam ɛmɛ. Stay away from innocent Anyuaa mi ciek, innocent Anyuaa mi wut. Li̱l tok ni diaal ti te kui̱r kɔn kɛ kä Gambɛla ti te tekɛ duburi ti. Yes, but kɛ kɛ banɛ liɛl lan ŋɔk kɛ. Wun Nuäärä mëë dan lany. Ca wun Nuäärä mëë dan thil ram lany jɛ kɛ bi̱em. Thil ram lany jɛ kɛ bi̱em ro̱o̱l Nuäärä. Mi ci ciɛ cany wee bi̱em kɛ rɔk rɔɔdiɛn. Ciɛ thul kɛ nɛ ti la cual mi kɛn wee bi̱em kɛ nak raan run bä ba. Mi ciɛ waw wee bi̱em kɛ rɔk. Aa, ciɛ waw, ciɛ waw. Ti dhɛ cuat. Wun Nuäärä mi cɛ wee bi̱em rɔk kɛ rɔaadɛ jɛn ko̱r a nhɔkɛ. Aa? Bi̱em kɛ kɔn kɛ cäŋ däär kä Abuɔl. Bi̱em kɛ kɔn kɛ cäŋ däär kä Gambɛlɛ. Bi̱em kɛ kɔn kɛ cäŋ däär Thar Yitaŋ. Bi̱em kɛ kɔn kɛ cäŋ däär. Bi̱em ëë lual ëë pɛny ni liɛl ëë lɔ kɔn rɔɔdan a bi̱em kɛ jɛ. Ja̱a̱ni kä. Kä nɛmɛ ca kamdan kɛ jɔr. Mi nyuak kɔn Ethiopia kɛ jɛ kɛɛl mi la cual kɛ bar. Kuɛ jɛ lɛ lo̱k. Lo̱k ɛ wun Nuäärä. I̱ jɛn i̱ ci wun Nuäärä kɛ ciɛth away from Akoba, from Nasir to from elsewhere. Ca kɛ ciɛth away. Dee kɔl a bi ŋuɔ̱ɔ̱rä kä Gambɛlɛ. Ɛ jɛn ɛ jɛ la̱r yɛ cäŋ ɛ dan. Nɔmɔ ɛ jɛn lo̱k bɛr ɛmɔ. Ɛ jɛn go̱o̱r bɛr ɛmɔ wä. Ɛŋ ruecni Abi nakɛ kɔn. Ɛŋ ruecni Malesa nakɛ kɔn. Ɛŋ ruecni Mariam nakɛ kɔn. It doesn't matter who ruec kä Gambɛlɛ. Bi bär ɛ continue until thanɛ moc kɛ stop sign. And we are not going anywhere. We are the ordinary Ethiopian citizen. If you insist and claim deri yɛ wä go̱r kä federal government deri wä kɔn. Gɛr wä bi kulɛ näk ni nɛy. Ciɛ näk da kɔn Nuääri. Bakɔ Gambɛlɛ pɛl kɛ jɛ mɔ. Ɛn ciɛth dee ci na yɛ ciɛth yɛ ni kä Akobo. Ɛn ciɛth dee ca yɛ ciɛth ni kä Nasir. Ɛ jɛn bi tuɔɔk ɛn tämɛ. Kɛn ciɛth dhun känɛ ni guëër. Amɔk ciɛth nɛ yɛ kɛ jɛ mɔ. Yiëk lɔaacdɛ nɛ mɛ bɛ yɛ jaa bakɔ yɛ ciɛth agɔaa. A ba dhɔr a la cɔl ka Abuɔl ɛmɔ ba wä pua̱t ɛ ciɛn ca̱a̱ny. Bi ciɛn ca̱a̱ny a wä pua̱t ɛn Abuɔl ɛmɔ ba cɔl ni jɔk kɔ ba ciöl mi cɔl ka Abuɔl ba ciöl mi cɔl ka Abuɔl ba liɛl ɛ woc. Ba Abuɔl ba wä pua̱t ɛ ciɛ waw. Bi ciɛn ca̱a̱ny duɔth ka Abuɔl. Ciɛn ca̱a̱ny ɛmɔ. Bi ti la cɔal kɛ ciɛny a ja̱a̱n bi kɛn a ka̱n kɛ yɛ ta̱ŋ wee yua̱n kɛ makär. Bi ga̱a̱c yio̱o̱k ɛ kɔ rɔ̱k ɛ kui̱ yiëër ɛmɔ ɣɛɛ lëw ɛ wen ɛ kɛ ya̱a̱ kat ɛ bɛ rɔ̱k bɛ rɔ̱k. Bi ji̱ kuecieŋ lɔ pua̱t inɛnɛ gua̱a̱k wä kä päm cuɔl jɔw wi̱i̱ ɛ ba nööŋ ba nööŋ ba wä yua̱n ɛ kä wä ruɔmɛ. Ciɛth ɛn pɛny ni liɛl tiɛt ɛ ya gɔaa. Ka̱n kä kɔn ciɛth ni wal. Päl ciɛth of 13th century ago kiɛ 14th century kiɛ gat kiɛ 4th century ago. Ciɛth ɛmɛ bɛ yiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci lɔc Nuääri cɛ yiɛɛk. Mɛ kulɛ ben yiɛɛk ni lɔcdɛ mɛ kɔn nɛy ti na̱n na̱n ɛ ti kä nɛy ti kulɛ te thiäkä. Nɛy ti kulɛ te thiäkä ti na̱k ɛ na wandiɛn. Ku yiɛɛk lɔcdiɛn lɛ pek nikä. Tëëkɛ dho̱l mi tɔt mi ci ruac cɛ wee nɛnɛ. Gambɛlɛ derɛ pa̱k ca naan näk thi̱n i̱di. Derɛ dee nɛy ko̱r kulɛ tɛɛr i̱di. Kä 89% ɛ kɛn ni kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Jäl kɛn ni luaak Kuɔth. I̱ ca lar i̱ ca raan näk. Derɛ kulɛ pa̱k i̱di ɛ ci Gambɛlɛ yäk kä population kɛɛliw kä Gambɛlɛ. Ɛ kɛn ni tëë ca wee bɛ mi wa pal i̱ bi na wä kui̱di. I̱ tëë i̱ bi na wä kä Jerusalem. A wä bi raan ɛ näk ɛmɔ ca wä lɔcdiɛn. Population duŋ Gambɛl kɛɛliw ja luaak Kuɔth kä Christianity. Ci dhɔl la nyɛl ɛn ɛmɔ, which is true. Ɛn ɣöö kɛ ji̱ luaak Kuɔth kɛ kɛn yar kɛ gua̱th gan tɔ̱ni. A ɣöö ci gaar a bi gaŋ ba gaar näk kɛ ɣöö wun ti dhök dhök kɔn dee kɛ wiak kuayni. Wun ti del dil kɔn dee kɛ wiak kuayni luaak Kuɔth. Kä te wec kɛ riɛk mɛ pɛny ni liɛl. Nɛy ti kɔn dee kɛ wiak kuayni. Ɛ la kɛn ɛ ki̱t ɛ la woc tɛɛr kɛn ɛ ko̱r. Ɛ? Kä la ɣän ya jiök ɣöö Kuoth mɛ cɔ kɔn luäk kɛ jɛ mɔ. Yiël dee den gɔaa mɛ cɔ kɔn luäk kɛ jɛ mɔ. A ɣöö ci kɔn fail to protect each other. Ci kɔn fail to do each other a favor. Wuni ti kɔn cikɛ wuni diaal kuayni luaak Kuɔth. Cikɛ wuni ti diaal kuayni kɛ wuni ti lanɛ la da̱a̱ wec. Ɛ? Gua̱a̱r diaal kɔn ti lo̱k kɛ wä ba ciɛ mani thätikä lo̱k kɛ lat kä hotel. Ɛn ɣöö cu Kuoth jiɛɛn kä kɔn kä ɣöö ca kɔn lam ciɛ jɛn kulɛ yiääk ɛ ŋuakɛ. Ku ɛ mi tëëdi thilɛ mi gɔaa kä kɔn ɛ. A jɛn gua̱a̱th la na wi̱cdiɛn ɛ car thi̱n gat Kuoth ɛ jɛ te thi̱n. Kuoth mɛ wä kɔn ɛ pal ɛ cɛ gul te wanɛ mɛ. Yes, cu Kuoth jiɛɛn kɛ ɣöö you are too much. Pal yɛn ɛ kɛ lo̱k yɛn ɣöö gaŋ yɛn rɔ. Kä jɛn ji̱n puɔ̱nydu ɛ jɛn ji̱ la Kuoth ɔ. Ɛ jɛn ji̱ la Kuoth ɔ ji̱ raan. Thilɛ Kuoth ɔ diɛn Jerusalem ɛ go̱o̱r yɛn ɔ mɔ bia wä thi̱n ŋa̱ lär yɛ mɔ bia wä Jerusalem. Ɛ? Ɛ pastor diɛn ca la̱a̱k wä nakä Jerusalem. Aŋa lɛr yɛ mɔ tëëk ɔ Kuoth nhial nhial. Kuoth ɛ ɣän Kuoth ɛ ji̱n. Mi ci mi gɔaa car bi Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Kä ma cɛ lar ɛ yieen dee den gɔaa ɣöö ɣän ɛ ɣän yiëë. I̱ ciaŋ ɛ bi nɛn, mɛn i̱ cäŋ kɛl. Banɛ gulɛ wä cieŋ aŋa nhial kä yiëë ɛ jɛn yiëë te ɣämɛ. Aŋa bi kɔn i̱ cieŋ ɛ jɛ mëë thuɔɔk pic bɛ lar yɛn ɛnɔ. Duel Kuɔth tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ tekä Gambɛla tɔ̱ kɛ kɛn den yarkɛ system, kɛ kɛn den yarkɛ ciaŋ Nuääri. Ca gaat wi̱cdiɛn wä yar rɛy luaak Kuɔth bi na wä kä Jerusalem i̱ ca na näk, i̱ ca na näk. Kualɛ thuŋ ni kɔn i̱ ca na näk. Tëëkɛ luaak Kuɔth mi la tekɛ kua̱ni ti ki̱n rɛw. Tëëkɛ luaak Kuɔth mi la tekɛ congregation ti 10,000. Luaak Kuɔth ɛmɛ jek jɛ nikä. Ɛ wuni jek jɛ thi̱n ɔ. Kɛ nɛy ti thil lat. Kɛ nɛy ti nyuan. Kɛ nɛy ti ci Kuoth jiɛɛn rɛydiɛn. Kɛ nɛy ti thil luɔt. Palkɛ mi kui̱ kɛn tharɛ. Ciɛ la yi̱th a palkɛ nɔ. Ni gua̱a̱th dee jiɛɛn ɛ thi̱n ɛn ɣöö ba Yecu tok ɛ pal kä ya America kɛnɛ Israel. Ca palkɛ pal ɛ pal yɛn ɛ jɛ mɔ. Kɛ ya wä jek ɛn duŋdun yi̱k yɛn i̱ yɛ. Yi̱k yɛn ɛ Kuoth thilɛ mi ŋäc yɛn ɛ. America pal na kɛ 1 hour kɛ ŋa̱ckɛ jɛ lɛr na. Ŋa̱ckɛ jɛ tɔ̱ nɛy ti wä duel gɔ̱rä lɛr na. Ca time ca lɛl for nothing. Amäni Israel bä a jɛn kui̱ ɛn ŋuɔth kɛ liɛl Palestine, ŋuɔth kɛ liɛl Iran, ŋuɔth kɛ liɛl Syria, ŋuɔth kɛ liɛl Egypt kɛn. Kɛn ɛ guic. Alo mi na dee duɔp, mi na kä wä na ko̱r kä jiök ɛ Kuoth gua̱di̱n wa ko̱r ɛ mac dee dua̱c ɛ kua yɔk kɛ jɛn. Wuɔk, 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 yala. Kɛ wä wi̱i̱ rɔɔdu depend. Cu Kuoth kɛ cu ka̱m power. Kɛ wä ŋäc kɛn ɛ ji̱ teni na nyuur ɛ gua̱a̱k kɛl. I̱ ji̱ kɛ wee yɛn biarɛ tekɛ dee yɛn diaal. Ɛn a thut. Ɛ? Wä yɛn dhol moc kɛ riɛk inɛnɛ. A yi wuɔc rɔ luaar cuarɛ na näk ca lar a ji̱ dhɛ ca na näk. Shut the hell up yak. Ŋa lär yu. Kuoth cɛ lar defend your damn self. Puɔ̱ny Kuɔth cɛ lar defend yourself. Mi ci rɔ bi defend cɛ liɛl bi defend. Ɛ mi cia rɔ jiäk yɛn ji̱ luaak Kuɔth a tɔ̱ ba liɛl wun thuk ɛ bär kä ba liɛl wun thuk ɛ wi̱c jaŋani kä ba liɛl wun thuk ɛ nuäärä ti kɔ̱kiɛn kärɔ ba inɔ kä bi malaria liɛl wun ŋɔth ciɛ ma ŋɔth ɛ liɛl wun. Bia wä te rɛy luaak Kuɔth kɛ 10 hour. A gat nyali ben cäŋ yɔ bi ben pɛn yɛn ɔ tui cɛ thoŋ kɛ mi la li malaria kɛ buut ɛ kɛ buɔth. I̱ bi ji̱th ɛ na miɛth kä kɛn ji̱th ɛ jɛ wä miɛth rɛy luaak Kuɔth. Ci wä li̱w ni yɛn kɛ buɔth mɔ jɛn i̱ ben cäŋ ɔ thilɛ wä kuɛn a yio a bu. La lath ɛnɛ gat ɛ birbir ɛnɛ cɛ ku thoŋ mi kɛ malaria kɛ wä ji̱dɛ ɛ imɛ ti kɛ more than 10 hour. Kä ci Kuoth yɛ moc kɛ kuäär rɛy luaak Kuɔth ɛ bɛ kulɛ pɛn. Cɛ yɛ moc. Kɛn ɛ guic aŋu. A ɣöö nɛy ti ci thil mi lät kɛnɛ nɛy ti ci rɔ̱ɔ̱diɛn jakä ci thil luɔt. I̱ bia wä kä Jerusalem. Tëë ram wä kä Jerusalem kä yɛ. Hä? Hä? Aŋa wä kä Jerusalem? Kuoth ɛ buɔth buɔl gua̱ndɔɔŋ, Kuoth ɛ ji̱n. Mi thilɛ mi gɔaa mi caari ji̱n kä rɔaadu ci Kuoth ti kɛɛl kɛ ji̱. Yɛn tëë däŋ gɔaa cɛ lar ɛ wä nɛnɛ. Mi ci human mi ce̱tkɛ buɔth buɔl gua̱ndɔɔŋ mi ciɛ nɛn. Ci ŋä nɛn. Mi cä ji̱ nɛn cä Kuoth nɛn. A Kuoth ni a guäl nyɔk go̱r guäl ɣöm kä cɛ lar ɛ ɣän yiëë. Ciaŋ a bi ben nyäk kɛ nin. Kä jɛn puɔ̱nydɛ nɛn a kɔn kä ŋa̱c run diaal a lät kɔn. Kä ŋu mi ci kɔn a nɛn diɛ a ɣöö yiëë. Yiëë tɛmɛ. Ja rɛydɛ kɛ ɣöö ci kɔn riet lar nɛnɛ. Tän rɛydɛ kä bä kɔt, tän rɛydɛ kä bä te rɛydu. Tän rɛy Kuɔth kä bä te rɛydan. Here we go. It's here. Yɛn dee dɛn gɔaa is here. Where do you get that? I̱ kuayni di ki̱th ɛ ji̱ kɔ puɔ̱ny. Gambɛlɛ yes, yɛrɛ yi̱ luaak Kuɔth. Ci bärɛ ŋa̱c i̱ luaak, ci bärɛ ŋa̱c i̱ Gambɛlɛ ca ɣɔk ɔ pa̱a̱y. Ku tëë lueek ti 47, 40, ŋa̱t, no, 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 tëë lueek ti 147 ɛ Gambɛlɛ. Mi ci na wä wä na pal yɔ la ciec ci na wä dhä wec. Kɛ nɛy ɛ tɔ̱ dee wä dee Kuoth kɛ kɛl kä. Cikɛ rɔ lät kä pɛy bɛ lo̱k kɛn lat kä Gambɛlɛ. Lo̱k kɛn tëë tɔylɛni. Lo̱k kɛn deth lidä. Lo̱k liɛl yɛn lat kä ɣɔtɛl diaal ɛn ca lɛp dee wee housekeeping. I̱ liɛp kɛn i̱ bueth buel wan dɔ̱ŋ miäk kä ŋa̱t i̱. I̱ kɔn i̱ wä nɛy kä mission kä Matar. Gök rɛy yio̱w ri kuɔr. Wä nɛy kä mission kä Yɛtɛŋ. A jɛn mission, a jɛn meeting. Kä dee yɛn wee dee Kuoth yɛ luäk. A lam a wee ci Kuoth kɔn lam ciɛ jɛn kulɛ jiääk kɛ nyin kɔnɛ. A wee a kɔn lam kä ci kɔn thil Kuoth ciɛ jɛn kulɛ jiääk kɛ nyin kɔnɛ. A jɛ la mi jiääk rɔ a nyac wi̱i̱ kä mi jiääk wä. Ciɛ mɛ jiääk ɛ cä nɛn pan tɛ ɣɔk ti ci waŋ luaak kualɛ kui̱c gua̱a̱k waŋ kɛ luaak thi̱n ɔ kä ɣɔk rɔ. Innocent animals. Kä wee bi luak wut kä nuɔ̱ɔ̱rä waŋ baaŋ thilɛ jɛ. Ci luak waŋ baaŋ. Kɛ wä la̱t kɛ jɛ wä ba animal ba kä keep thi̱n kɛ tɔt. Ala ka tɔŋ a mɛni tu luak ɛn daan. Mɛni ŋa̱t ɛmɛn daan la ka tɔŋ a kɛ mac ɛn di̱t inɔ. Ci luak a waŋ. Ɛŋu ɛ wä ti Kuoth kɛl kɛ kɔn mëëdan. Luak puɔ̱nydɛ la̱t jɛ bɛ tekɛ 30 years. Ciɛ luaakda, luaakda. A gat gua̱ndɔɔŋ. Kä tiɛ lul a jɛn ɛ la̱t kɛ jɛ. A ka̱n tha̱a̱c mɛn tuut nyakuëël i̱ ka̱n kɛn a gar. Luaakda la̱t kɛ jɛ kɛ 1969. 1969. Ɛ daap kɛ nɛy kɔn cuɛɛk. Kɛn ɛ wi̱c. Cua nyaŋ lɛɛk ni bäŋgar ŋuɔ̱t ɛ thi̱n. Cua kɔ la bäŋgar ŋuɔ̱t ɛ thi̱n. I mean, cua thilɛ ɣɔw niɛn la bäŋgar ŋuɔ̱t ɛ thi̱n. Cua kɔ la bäŋgar kɔn gar ti ŋuɔ̱t ɛ thi̱n. Cua kɔ la bäŋgar kɔn dɔɔk guic ni ŋuɔ̱t ɛ thi̱n. Cua liɛl ɣööŋ ni la bäŋgar ŋuɔ̱t ɛ thi̱n. Kua la da̱k kɛ mɛ ci ro̱l ciɛ nyɛ ja̱a̱n ni ca da̱k. Ro̱l ciɛ nyɛ ja̱a̱n ni da̱k kɛ 2000 wala 90 something ni. Mɛ ina ben ca ma kui̱ pɛlɛ. Kulɛ lɔ da̱k ni jɛn. Ɛ lɔ tëëkɛ some 40 years. Ci luak wut kä Nuɛɛrä däk baaŋ. Kä ɣöö bi ɣɔ̱k waŋ luaak, kä bi ɣɔ̱k waŋ luaak kɛ det kɛ kɔaal. Ɛ one of the disaster. Ɛ jɛn in dee yɛn ɛ yo̱ŋ a yo̱ Kuoth cɛ te ciëndan. Ɛŋu la mi jiääk rɔ a nyac kä mi jiääk ɔ. Kä ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ kɛ innocent. Ɛ jɛn dee, ɛ jɛn la ka gaŋ ɔ. Ɛ ɣöö ci luak ɛ waŋ ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ mi tëë rɛydun la luak ɛ ma gaŋ ɛ. Kɛ ɣöö te animal te innocent tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö luak ɛnan ciɛ luak mi waŋ kuɛ cieŋ kɛ ɣöö ji̱ kuɛ cieŋ lueekiɛn la ka la̱t kɛ tekɛ thär cɛ jär. Ji̱ puɔ̱k wunɔ lueekiɛn tekɛ thär cɛ nyär ca kɛ dac nyɛn ca kɛ lɛ jäl kɛn guɛt guɛt kɛ ŋuɔ̱k ti bar bar ti cɛ ŋuɔ̱k gɔlä kɛn lueekiɛn. Lueek kɔn ëë la cɔal kɛ, kɔn ëë la cɔal kɛ ji̱ käny ti kɛ lɔw. Lueek to̱ŋ gɔw, to̱ŋ gɔw, to̱ŋ gɔw. Ha̱y, ha̱y. Di a ba moc ni kɛ yial. Ba ŋa̱c yɛ luak la cuŋ ɛ guäti nɛnɛ. Cu lueek cɛ lät ŋa̱c ɛn lɛ ben tëw ni kɛnɛ po̱w. Ay, ay. Cuŋ ɛ la tuut juɔ̱ɔ̱r. Ala ɣöö, yɛ, ala ɣöö peny, ala ɣöö peny luaak ni nɛnɛ. Ɛ mi cɛk cɛk. Mi a wee lɛth kɛ yial a thi̱n, ɛ yɛn ŋäni mɛ la luak ɛ moc kɛ yial, cakɛ la moc kɛ yial kɛ lueek ben tiɛw, kɛnɛ lueek ji̱ Pan Gak. Cakɛ la moc kɛ yial. Ciɛ mi la kɔn lueek kɔn ɛ moc kɛ yial. Koc kɛ dhɔny thari kɛ nyier ti del dil, Yecu Kritho ya very. Jɔc yɛn luak ɛnan, ɛ luak wut kɛ kɛl. Kä ji̱ kɛny, luak ɛ ci ɣɔ̱k waŋ luak thi̱n. Mi luni ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ila guɛc kɛn nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔak kä Kuoth cɛ lɛ ŋot kɛ kɔn kɛɛl. Mi lɛ mi jiääk mi ce̱tkɛ nɛmɛ la tuɔɔkɛ. Ɛ mi tëëdi lɛ mi jiääk ɛ nya̱ny rɔ jɔɔk kä mi jiääk ɛ kɔn. Inɔ, inɔ, inɔ. Ko̱r 2013 cɛ kɔn thuk. Inɔ, cɛ pa̱k kɛn kɔn ɛ win. Inɔ, ko̱r 2016 inɔ, cɛ kɔn thuk. Inɔ, cɛ kɔn thuk. Inɔ, all the way down to 2025. Inɔ, mɛnɛ mi ce̱tkɛ tämɛ. Ti ŋuak diaal cikɛ jiäk. Ca rɛy cieŋ päl kɛ insecurity. Na̱kɛ ji̱ ni ji̱n wi̱i̱ ka̱a̱t pur. Mi luni wä nɛy ti tɔ̱ cu Kuoth yiɛɛr rɛydiɛn. Cɛ riɛk cɛ thil mi gɔaa mi te, mi bi kɛn a kääp. Ci min ca lar aŋun dɛŋ a wä nɛ ji̱ kil nyɛl diɛŋ ba kääp ɛn nɛ mɛ ba baŋ, ba kääp ɛn baŋ. Kɛn kɔn a gul ŋa̱c ji̱ gua̱l lam ni kɔn wa parɛ kɔn kɛ kil nyɛl diɛŋ. Nyin kil nyɛl diɛŋ gɔw kɛ ni kɛ 1991 ɛmɛ ni yɛ tämɛ gɔw ni kɛn. Nyin kɔn kɛ kɛn jiäk tɔ, kɛ kɛn jiäk tɔ. Ayo, gat mɛ ca tëëk ɛ Kuoth, ayo, wo, wo, wo. Ɛn tämɛ jɛ Gat Macar wä bi to̱l luaak ɛ Kuoth ɛ kɛɛl. Where is the Kuoth? Gat kä Macar. Mëë lɛ ni a jiök Gat Macar thilɛ Kuoth. A Kuoth bɛ ŋäth dee ben a näk ni yɛ mɔ kä cä rɔɔdɛ luäk ɛ yɛ a Kuoth bɛ ŋäth. Nɛy ti tɔ̱ bä kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ lam kɛ ɣöö nɛy ti la nhɔakɛ mi thil luɔt mi ci kɛn ɛ start ɛ ɣöö ŋu luɔt nɛmɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö lɛ ɣän ya thiec mëëdan a ram mi ŋäth. Mi ci wä kɔɔrɛ la guur wä deri ciɛ muɔɔrä näk mi te ciɛ muɔɔrä a gɛɛ riɛk. A ram mi ŋäth la luuth ni jɛn i̱ ciaŋɔ, a ram mi ŋäth la luuth ni jɛn ɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn la guɛc kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔak ɣöö Kuoth cä te rɛydan. Kuoth cä te rɛydan. Kän kɔn ko̱r SPLA, kän kɔn a win kɛ 1985. Kän Nyanya Two kän a ko̱r SPLA kän ɛ win. A kuɛ ka̱n kɛ 1984 all the way to 1988 ɛmɛn kɛ na cɛ man rɔɔdɛ rɛy. Riɛk Macar thilɛ mi cɛ lɛ win bä kɛ 1991 bä. Cɛ bar rɔ kä Sudan kɛ ka̱p jɛ ɛ Salva kɛnɛ Garaŋ. Cu wä kɛc ni jɛ raar yɛn kɛ kum diaar. Jɛ ben wä lak ni kä Nairobi. Bɛ Garaŋ wi̱c jɛ, I'm sorry. I made a very big mistake. Kɛn ŋuɛ̈ni diaal dee yɛ mɛr rɛy kä Sudan cikɛ wä duɔth cɛ rɔ bi nyɔk ɛ cäk ti kɔ̱kiɛn gɔlä. A ram mi ŋäth. Ama thilɛ mi gɔaa mi lɛl jɔɔc kä nyin kɔnɔ. Ma la jiäk ni nyin kɔnɔ, jiäk ni nyin kɔnɔ, jiäk ni nyin kɔnɔ. Kuth kɔrɔ kɛ kumɛ inɔ jiäk ni nyin kɔn ci kɔn kumɛ liŋ. Nɛy ti ci kumɛ liŋ kä yieth kɛ kɛ kumɛ kä da̱kɛ kɛ kä thuɔ̱kɛ kɛ caŋɛ na dɔr wi̱i̱nikiɛn. Thilɛ mi gɔaa waŋ lueekiɛn waŋ tëkiɛn. A jɛn gua̱a̱th ala na yiëëkiɛn a päl piny i̱ Kuoth cɛ ŋot kɛɛl kɛ kɔn. Ci lam wut kɛ mi la cual kɛ Ŋundɛŋ cɛ kua̱r thuɔ̱k. Aa? Ci lam Ŋundɛŋ cɛ kua̱r thuɔ̱k. Ken yɛ guic. So Kuoth cɛ te rɛydan. Ro̱o̱ lan thilɛ jɛ. Cɛ te thi̱n. A jɛn kulɛ jiääk ɛ nyin kɔn ɛ bɛ ɣɔ̱k kɛ ti bikɛ waŋ luaak. Ɣɔ̱k ti ti cikɛ waŋ luaak. Waŋ luaak mi jiääk, mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Mi ci thi̱n mɛk. Ciɛ jɛn ɛmɔ ɛ waŋ luaak mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ci lɔc nɛɛni diaal cɛ jiääk. Cɛ jiääk ciɛ jɛn ɛmɔ. Mi lon ɣöö tit kɛ kɛn i̱ go̱o̱r bä la̱r yɛ kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ɣɔ̱k tin cin waŋ luaak ro̱o̱ lan. Ɛ diɛw jɛ mi ciɛ ro̱l Gaa-jaak. Ɛ ro̱l a kɔn ji̱ kɛny kiɛ ro̱l lɔɔkä. Ku luaak ɛnaan ɛ luaak mi pay la̱t. Pay ɛ la̱t kɛ jɛ ruël ëëdan. Ca ɣɔ̱k cu wä piɛk thi̱n. Ci ɣɔ̱k waŋ. Ɣän bä kualɛ gui̱n ɣɔ̱k pay wɛɛrɛ ɔmɛ cärɛ mi la ɣɔ̱k ɛ puɔ̱t kɛ raar ro̱o̱ lan cärɛ mi thilɛ ɣɔ̱k ti la ŋo̱o̱l luaak. But ca kulɛ wee ɣɔw tëë pi̱w. Tëë pi̱w ti ŋuan. Jɛn kulɛ jiääk kɛ jɛ ɣɔw. Loni ɣɔw wa tëë kɛ pi̱w ti ŋuan. Ti kɛ kɛn go̱o̱p bä la̱t kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Tämɛ mi ci kumɛ Gambɛlɛ mi cɛ lar wä nɛnɛ. Kua̱r a buɔl tin kɔn di la na wi̱i̱ a nakä kä city diɛn. Tekɛ kɛ tet mi loni ɣöö kɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn a dee report ku la käm government. A wä nɛy ti nakä na kɛ ti dhiet nɛy kɛ ŋa̱t, but they did not say anything. Kä they did not report anything. La wä nakä na ka buɔl. Yes, ci kumɛ Gambɛlɛ jɛ kulɛ guic ɣöö nɛnɛ tekɛ kɛ tet thi̱n. Ɛn ɣöö tekɛ kɛ tet thi̱n ɛ jɛn mi kulɛ dueer kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca kɛ yɛn kɛnɛ ɣöö ci kɔn tekɛ division kam bär kɛnɛ Nuääri. A wa ca kɛ ben pen yɛn a Miltɔ. Ni kɛ yɛn ɛ thiɛn. Go̱r nɛ ni kɛ kɛ nɛy rɛt dɔɔr tɔ. Yes. Ti na kɛ ruac ti ku ti federal kɛ ruac wä derɛ kɛ käp dee kɛ ben yɛn. Wa ci kɛ report a thop i̱ ca na näk. Kɛ ɣöö mi go̱o̱r kɛn additional police ni dee kɛ dhi̱t kɛ ɣöö dee kɛ na kulɛ gaŋ dee duɔ̱p. But they never say anything. Dee wä jɛ te kumɛ kɛ ruac kɛ ɣöö dee kɛ yɛn. Ama kukɛ pakɔ. Ɛ ɣän yɛ ɣɔɔ dɔrɔ ba Miltɔ. Mɛ ca yiɛn kɛ mɔ ɛn chief of police kɛnɛ mayor duŋ a buɔl. A ɣöö tekɛ tet thi̱n. Yes, ɛn ɛ ba̱r tekɛ tet kä nyin kɔn. Thilɛ ba̱r mi dee jɛ nhɔk ba ciɛ manikiɛn yɛn. Kɛ riɛk ɛ te kɔn kɛ kɛ kɛl ŋäc kɛn ɛ gɔaa. Well, ɛ jɛn a jɛ la̱r yɛ. Min te ku jɔɔc cakɛ bi yɛn kɛ gat di cakɛ bi yɛn. Well, aŋu banɛ la̱t ɔ? Ɛ jɛn a jɛ ka̱m yɛn kɛ nhiam. It's all up to you. Cä yɛ yuɔr cuaal. But cä nɛ go̱r bɛ tekɛ Nuäär mi la gɔ̱r nɛ yɛn Nuäär i̱ Gaa-jaak no. Ɛ duundan kɔn diaal yɛn ji̱ Bentiu yɛn ɛ kä ŋa̱t yɛn ta̱a̱ pa̱ny yɛn ɛ kä Gambɛlɛ. Tha̱a̱ŋkun ka̱n ɛ kä Addis Ababa. Yɛn ji̱ Po̱o̱ yɛn ɛ kä Gambɛlɛ. Tha̱a̱ŋkun ka̱n ɛ kä Addis Ababa ɛ kɛ nɛy bɔrɔkä. Kɛ Buny ID Buny ɛ yɛn ɛ kɛ cäk yio̱o̱k kä kɛ. Lɔ wä nɔ. Mi luni Gambɛlɛ a dhɔran. South Sudan a dhɔran kɔn diaal. Ɛ yɛ dual citizen ran tëëkɛ dual citizen. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in la rɛ kɛ tho̱ŋ nath. Thar kä mɛn päk kɛ ɣöö ca na yɛn ɛ bakä ben pen a Miltɔ. Of course. Ti bär diaal kɛ tet thi̱n. Even though we seen They are doing whatever necessarily, like they are not there. Kukɛ pretend. Oh yes, they are there. Kɛ ɣöö mi ci kɛn te thi̱n. Dee kua̱r a buɔl cak dee tuɔ̱ŋni kɛ kɛ yiɛn kɛ ɣöö pay na näk. Yee yakä yiɛn ɛ wal. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱t kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thecɛ dɔ̱diɛn cia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca mi la cɔal kɛ social media ca jɛ gäk. Kä Australia ca gäk kä nɛy ti la cɔal kɛ teenager kɛn kä 17 a wä piny. Thil ram lep kɛ TikTok, kɛ Facebook, kɛ Instagram, kɛ YouTube. Ca ban kä Australia. Bi yi̱k ɛ 18 years old mi bi tekɛ birthday mi ba recognize. Kɛ ɣöö gua̱a̱thɛ kuc ɛ pal thi̱n ɔ ba detect a government security system. Ba jɛ ŋun mɛn address du. Mi luni ɣöö bi na ben ba ben del guic ɛ gua̱a̱ wun ɛnɛ. Ɛ ji̱n ŋa mɛn pay Facebook download. Go̱o̱r ɣöö di tekɛ Messenger. Mi cɛ bä raar yɔ jɛn man gan, fine. Kä ciötdu cual ɛ di. Inɔ ku ciötdu ci pɛl jɛ nɛn ɛnɛ. Ɛ jɛn ji̱n ŋun ID du. Tɔ diaal ɛ tɔ̱ ta̱a̱ pa̱ny ca kä put in place ɛ Australia government. Mi ciɛ ji̱n 18 above. Ca ji̱ go̱r ɣöö bi yi̱k tekɛ mi la cɔal kɛ Instagram, Facebook, Messenger, YouTube or TikTok. Ca ban kä Australia. Luni ɣöö mi wi̱i̱ wä tekɛ jɛ. Ba liɛl ŋɔth ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱t kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thecɛ dɔ̱diɛn ɣän ta̱a̱ kɛ thiec kä yɛn nɛy diaal tëë la cieŋ kä thokdan. Kɛ ɣöö tëëkɛ ciööt ti ŋuan ti lɛ yɛn ka cɔl na ciööt juɔk kä tɔ̱tɔ̱ cɔl yɛn kɛ na. Tëëkɛ yom ji̱mɛ, tëëkɛ thibit, tëëkɛ yom la̱a̱t. Ɛŋu ka̱n ɛmɛ liŋ ɣɔni tëëkɛ ram mi cɔal kɛ yom ithneni, yom thalatha, yom arba, kiɛ yom kamith. Ni̱n ŋuan ɛ ti ŋäth kɛ mɛ ci yɛn na cɔl kɛ kɛ mɛ cikɛ ni̱n Kuɔth bä. Yom ithnen, yom thalatha, yom arba, yom kamith. Ɛ jimɛ kä päl cuöl cuöl kɛ jɛ na ɛn jimɛ. Jimɛ ɛn jɛn dhiec lɛni. Bi thibit ba bä kɛ lɛni. Bi yom la̱a̱t ba ca̱ŋ Kuɔth. Okay, kä ŋuan lɛni mɛ cɔal kɛ kamith ɛ. No, ɛ jɛn kamith. Ɛ kɛnɛ arba. Kɛ thalatha. Kɛ jiɛc latdɛ kɛ. Ɛŋu kanɛ mɛ nɛn tiɛ gat mi a cɔl kɛ kɛ yɛn ji̱ thokdan. Kiɛ kä röm ni ɣän kɛ kɛ. Kä ɣän jɛn thibit kɛnɛ jiɛmɛ kɛ yom la̱r kä la liɛŋ rɔn. Kä ciöt rɔ cɔl yɛn la yom thalatha yom la̱r, what wrong with these people? Ti kɛ kɛn guɔp la̱r kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Gat a lec mi la cɔl kɛ ɣöö ji̱n ɣak lë. La ŋa̱c ji̱n ɣöö nɛnɛ mi ɛ ji̱n ɣak lë. Deri wä jɔɔc ɛ gɔaa kä thurɛ. But physically yɔ mi guɛc kɛ ji̱ a raan. An te yɛn kɛɛl yɛn jɛ. Deri ji̱ guic ɛ ji̱n ɣak lë. But rɛy thurɛ kä la ɣän a guic dee thurɛ duɔɔr wi̱i̱ a rialikä. Ɛ bɛ ugliness of that person. Ɛ bɛ wä swept away. Bɛ wä thil. Mɛn ŋa̱c ɛ kä picture. Picture puɔ̱nydɛ. Ca naŋ ɛn, I mean, ɛn ɣak li̱en tekɛ human being kiɛ jɛ la wi̱i̱ a jɔɔc kä thurɛ la wi̱i̱ a jɔɔc la different. Ɣän cä ga̱a̱c kɛ ti diaal ci ni mëë ca lar cä ga̱a̱c kɛ ti diaal. Kɛ ram lɛr kuɛɛt kiir kɛ ram juɔt ca kɛ riep. Kɛ ram puɔl loc kɛ bi ram mi wit mok kɛ ram mi cuuth guɔ̱r. Ram nak lony kɛ ram mi ko̱m kuac ram ciem thok thuaal. Ram kɛɛr wɛrɛ wi̱i̱ pi̱i̱ni. Raan bi dhɛ luaak kɛ thok dee mac. Ɛn ca ga̱a̱c kɛ dho̱o̱l mi la cual kɛ diɛn a duɔr gar cɛ ciöl lial jɛ man pɛr wec yɛ ciök Kritho ya very a cuɔth. Dho̱o̱l mi ɛn wacɛ nɛn kɛnɛ ciek dee ca kɛ thur dho̱o̱l guic ɛ la gɔlɔŋ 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 gɔlɛ la nɛn ɛ dee cieŋ da kä pɛnɔm yɛ lac kä nyan ni nyin yäär nyɛ wuɔr ba jal pay dhuɔr. Ɛ cu lɛ wä ŋuäni ɛ ɣöö ɛ ɣak liëë la physical mɛ tëë raar ɛ ben guic ɛ wä nɛ ɛ nyɔk ɛ guic ɛ kä picture yieendɛ däŋ gɔaa ɛ very wa. Gat ɛ jɛn the real ugly human being I ever seen in life. A ɣöö dee ugliness dɛ ni rɔ wä jɔɔc kä picture a ba wä nɛn a la ɣöö cɛ, ah, shit. That what I thought. Ŋa̱cä ni ɣöö ugly cɛ dee wä jɔɔc a radical inɔnɔ kä picture. Derɛ la wä jɔɔc a bɛ la wä tɛm mi ba wä ka̱m raar mi la cual kɛ picture. Kɛ picture la wiac ala ni ŋuani kä. Ɛn picture dee raan wiac ugly ni rɛc a thin ɔ. Thuɔrkɛ ni jɛ kɛ video. La yɛrɛ kɛ kundur. Thuɔrkɛ jɛ kɛ picture ɛ jɔc cɛ rɛ kɛ gɔl. Ogol wee no̱o̱ŋ yɛ a. That what I thought. Kɛ ɣöö mi ji̱n nyal ɛ ji̱n ugly ci dee wä jɔɔc ɛ jiɛk kä picture kɛnɛ video dee wä jɔɔc ɛ gɔaa. Same thing nɔn bä kɛ wut bä mi ji̱n ugly. Ciɛ jɛn ugly te raar bä wä jɔɔc kä picture la picture kä wä cu wä wä kɛ jɔɔc ɛ la ɣöö ci la wä ŋuäni guɛc ɛ guɛc kɛ ji̱ raar ɛ jɛn pek ugly kä. Yiec yiec. Ti kɛ kɛn gök la rɛ kɛ thok na. Kɛ thok rɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Inɔnɔ tämɛ gar dhol la cɔal kɛ cal thol ŋɔɔth ɛ gar dhol. Mɛ yɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kä jiar mat ɛmɛ ɣän ci bɛ rɔɔn wi̱cdɛ nɛmɛ cɛ lɛŋ kä thi̱n. Cal thol ŋɔɔth. Cal thol ŋɔɔth. Cal thol ŋɔɔth ma gatdä ɛŋu yɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ kä jiar mat ɛmɔ. Ma gatdä go̱o̱r ɣöö ba liɛl lo̱ŋ ɔ dhobul. Cal thol ŋɔɔth. Yiec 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 yiec. Cal thol ŋɔɔth. Go̱o̱r ɣöö ba liɛl lo̱ŋ ɔ dhobul. Kumɛ Unity State mɛ ciɛ wä ka̱m bul lɔ. A ci la wä lan ni ti ba liɛl lo̱ŋ ɔ thi̱n kɛ kɛ. Ma gatdä ɛŋu ci lät ni nyin ku tin dee lat dhɔr la cual kɛ jiar manɛ ma dee ciɛ muɔɔr muc kɛ dee ciɛ muɔɔr lät kä kiɛ bi wä duel gɔ̱rä. Kɛ wä you are the too young. Dɔ̱ŋ a ji̱n 25 kiɛ 26 kiɛ 27, you are too young ma gatdä. Ɛ yɛn dhɔl diaal yɛ ben kɛ dee yiëë tɔ. Ko̱r mi cia ku ba̱ny piny a cia ba̱ny piny a ko̱r ji̱ nuɔɔk. Gat dee yɛn wä la̱t ni ti bia gɔaa kɛ kɛ. Cuarɛ wi̱cdu lɔ luɔc kui̱c mi pal a jɛn ɛ dee ti. Kɛnɛ kɔn gua̱nikun dee ti te jiɛɛr ɛ dee ni wän ti. But kä yɛn tiɛɛth ti tiɛɛni ti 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 ci ben thilɛ manikiɛn ti kä thilɛ gua̱nikiɛn kɛ yɛn kä rɔɔdun. Dee raan päl lacdɛ piny a gɔaa wäni jɛn duel gɔ̱r kädɛ. Go̱o̱rä ni ɣöö bɛ rɔɔdɛ jek dɔk ɛmɛni kɛ bɛ ŋu lɛl. Ma cal thol ŋɔɔth ma ci rɔɔdɛ päl piny ma ba liɛl ɛ ŋɔth ɛ ŋuɛn meny tuel. Ma ba liɛl ɛ ŋɔth ɛ riee bi ma ba liɛl ɛ ŋɔth a gaat bul ɛ diaal bul tin cɛ wä ba bul i̱ kuumɛ bul i̱. I̱ ŋuɛn meny ti lä läth ɛ ciek lät ɛ kɔn a lom ni yɛ. I̱ riee bum läth ɛ ciek lät ɛ kɔn a lom ni yɛ. Ma nɛmɛ kɛn yɛn ɛ mat yɛn ji̱ mɛ yɛn dit. Kɛn yɛn ɛ mat yɛn ɛ ɣaak ɛ nɛmɛ. Nɛmɛ ɛ duŋdu kä ruaadu. Ko̱n nɛmɛ tɛk pa̱ny ci bul a tɛk. Ci bul ciöl gɛɛ, bul tuut nyawan, bul tuut mbök, bul wut kɛ mi la cual kɛ tuut kɛ galuaar. Aa? Ji̱n dho̱o̱l mi tɔt mi tekɛ bright future ahead of him. Mi ci gɔ̱a̱r kɛn jar manɛ nɔmɔ kiɛ ci rɔ la̱t yio̱w kɛn jar manɛ nɔmɔ dee rɔ la̱t kä mi gɔaa. Kɛ ɣöö mëë rɛɛt yɛn ɛ rɛy yiër ɛmɔ cia forget ɛn duŋ South Sudan ɛmɛ dee yɛn wä la̱t ni mi tɔ̱diɛn mi bi la̱t wun wä tek. But ku yɛn ɛ loc jɔk la̱t yɛn ti ci thil mɛk. Kä ɣän ɛ liɛŋä yɛ wa thilɛ liɛl nyi muɔɔr dɔk ɛmɛni gatdä. Thilɛ ji̱ dɔk ɛmɛni. Maath ni ɛ whisky Germany man da̱a̱ rɛy kɔ̱c. Mɛ mi lɛ liɛl kɛ kɛ ca mɛth kɛ kɔaŋ mɛ lɛ nyin kua luɔt a bik yori kɛ nyin ku ŋɛɛk kɛnɛ nyin lɛɛl a yual kɛ guɔr. Ɛ kɛnɛ nyin kä mɛ la yual kɛ squirrel. Kɛ ɣöö ɛn duel mɛ ti thi̱n diɛw yɛ ji̱n kɛ ruaadu thilɛ ɣɔ̱ raan kɛ ɣöö ji̱ la tuɔɔp duel kɛ ruaadu mɔ. Kukɛ a tɛk kɛnɛ diaal mɛn ci kɔaŋ kick in. Yio̱k i̱ kuɛth bɛ rɔɔn kuɛth bɛ rɔ kuɛth. Ɛ tämɛ ji̱ rɔ wä yuɔr i̱ buli. Ɛn nhɔakä ni dho̱l mi ci ji̱ kueth kä TikTok cäŋ ɛ pan mi ɛ kueth yɛn yɛ. Ɛ ɛn cä yio̱o̱k. Cɔl ji̱ cä yio̱o̱k. Ɛ ɛn cä yio̱o̱k. Di ruac ɛ mɛ ba liɛl i̱ ti puɔr i̱ bi nɛn lo cal thol yɛɛr. Gua̱a̱p bi wä cieŋ thi̱n ɛ ro̱l ben diɛw. Yi bi cieŋ ɛ rɛy ɣa̱a̱k rɔ ɛn cä yio̱o̱k. Kueth ɛ pɛy ni liɛl. A jɛn gat ɛmɔ. A jɛn luth ɛmɔ tämɛ. Cäŋ ëëdan ca liɛl ɛ dee ŋɔth ɛ dee la cual kɛ leek ca leek ci leek liɛl ɛ dee ŋɔth. Ma nɛmɛ bä ŋuäni leek thi̱n dholi bul ni tiak gua̱a̱m a ba liɛl ɛ ŋɔth ɛ kɛn. Ci kään tet kä leek ni cäŋ ɛ pan ɛ leek i̱ ŋuath kɛ liɛlu. Dholi ɛ tet dee wec wanɛ mɔɔk ɛmɛ la cual kɛ ŋa̱t ɛ kä the egg. Kä Holland. Dhol leni mëë ciɛ kɛc kɛ kiɛ yɛn thuɔk thuɔk ala ɣöö guic ɛn i̱ jɛ bɛ ji̱ wä kɔt kä Germany. Mëë cä dhol diɛl guic ruac ɛ cä wee la yɛn thuɔk thuɔk. La yɛn thuɔk thuɔk kam cal thol diɛl kɛnɛ dhol leni. Mëë ya dhol leni ca lɔcdɛ bä dɔny piny, ca lɔcdɛ bä dɔny piny bä ma leni ni nyinku ni mɛ mi ji̱ yɔ̱ŋ kä Germany ca advice. A tämɛ ci rɔɔdɛ nyɔk wi̱i̱ buli. Ɔ gari di la cɔal kɛ ɣaak. Ɣaak yɛn a nyuɔ̱ŋ ti yɛn kɛɛl nu. A wuni kapɛ ciök den dhol a thony mɛ kapɛ ciök liɛl nyi man ba näk a bul. Mɛ la lar kɛ raan thuɔk ɣöö ilɛ bul naath a nɛk ba näk a wut bul ɛ kɛn ŋuɛc meny tuëël ɛ ben ɛ kɛn riɛ bim ni ben ɛ kɛn tuut nyawan ɛ ben. Kɛ ɣöö tuut nyawan cäŋ ɛ biɛ kɛ kɛ jɛ la ɛ thuɔk thuɔk. Tuut Nyawan cäŋɛ bi jɛ kɛk ɔ Tuut Mok Tuut Kiaw Gatluak cäŋɛ bi jɛ kɛk ɛ bi jɛ kɛk. Bä liɛl nyimuɔr kɔt kä Jiarman ɛ a ruŋ yɛ bɛ ciɛ. Ma bɛ ji̱ kɔt kä Jiarman ɛmɛ guic ji̱ mɔyɛ ŋa bi Tuut Kiaw Gatluak cäŋɛ bi ɛ lac kä nyan di nyin yɔɔr nyɛ wär ban jal pal duɔ wär ɔɔŋ wä dhol nyuɔ̱ŋ wala dhol ɣaak. But ŋa̱c ni ɣöö bi bul yɛ lun näk ɛ ka̱n ɛ cɔpä ɛ jɛ ɛ ŋa̱c ɛ ɣär ɣär. Mɛn dee jiöŋni ji̱ gatdä. Rial ɛn ɔ nyin kukä. Rial ɛn ɔ dɔk ɛmɛn ɔ dukä. Go̱r rɔɔd ɔ lat ɛ wän ɛ ji̱n duɔl gɔ̱rä. Forget about ciɛ muɔr rɔt kua ji̱ disturb tɔ. Kɛ ɣöö duŋ ci li̱w dee yiër cäŋ ɛ tan. Dee ŋa̱cni yɛ ci li̱w yiër ce̱tkɛ gaat tin ci li̱w yiër. But mi ci cop kä the dry land. Ɛ wi̱i̱ kä 4 to 5 years kiɛ 6 years kä Germany. Ɛ tämɛ dee te ni ji̱n kä second year. Kiɛ dɔ̱ŋ ciɛ ci thuɔ̱k ni ji̱n bä kɛ bachelor degree. Kä lät ni yio̱w derɛ wä la̱t yio̱w derɛ wä la̱t business kä dhɔr ɣa̱a̱ kä Mayandit. Kɛ kɛn ɛ dee yɛn kɛ la̱t yɛn gaat tɛtiɛn tɔ̱rɔ̱. Kɛ ɣöö yiër ɛn bäkɛ yɛ ɛris. Mi ci cop raar ci cop kä köör ɛ ca yom wek ɛ dɔk ɛmɛni. Deri kä puɔt gɛt kɛ nyin South Sudan diaal tɔ̱ deri la̱ni future ɔ. Deri la̱ni future ɔ. Ko̱o̱kɛ yɛn tiɛɛk ri̱wdun diaal dap jɛ kɛ jɛ 95 ɛ bä cɔɔr. Ɛ bä kɛ 98 ɛ wä 2000. Majority of you ɛ jɛ 95 ɛ bä kɛ 2000. Kɛ yɛn tiɛɛk. Ŋot yɛn kɛn yɛn i̱ cop kä 30 ni, kɛn yɛn i̱ cop kä 40 ni, kɛ yɛn ti tiɛni, kɛ yɛn 20, kɛ amɛ ti yɛn kä the late 20. Ma gatdä ma ŋot go̱o̱ri wä ba lil ŋot ɛ bulɔ ka̱n i̱ ben ma. Ma ko̱r bulä mi a gua̱a̱m ɛ ko̱r mi yɛ ko̱r ciɛ man i̱ Tuut Kiaw Gatluak Tuut Nyawan ma ko̱r mi pɛny ni liɛl. A ko̱r mi pɛny ni liɛl ma. Mi luni ɣöö mi ci rɔɔd ɣöö ɣa̱t kä ɣöö bi riee bi mi te wi̱i̱ kɔam kä Unity State bi a accuse ila mɛn a läth a lät kɛ ɣöö cɛ ɣä kɔn lom. A accusation mi pɛny ni liɛl ɛnɔmɔ. La gua̱nda nakɛ. Wut mi la cɔal kɛ ŋuɛt mi cuëël iläth a ciek lät ɛ cɛ ɣä kɔn lom. La gua̱nda nakɛ. What bring all this anyway? Kä ji̱ kä ɣöö bikɛ la̱t. Aŋu tuɔɔkɔ? Nɛy ti luɔm kɔ ti kɛ nɛy ti luɔm kɔ ti ji̱n ti kɛ ta̱a̱r ɛ go̱lä. Ram luɔm kɛ kɛ ɣöö moc jɛ kɛ la̱t a kam dɛ kɛ ram luɔm jɛ. Ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n? Kä mɛn ɛ la luɔm kɛ ŋuɛn mɛny tuëël kä mɛn ɛ la luɔm kɛ ɛ riee bim dɛ kɛn ni bɛr kɛn bɛr ruac kɛ ji̱. Gat dee ɣän ca ŋa luɔm ɛ riee bim. Ca ŋa ku la moc kɛ la̱t. Dämaar, dämaar ma lar ni ji̱ thuɔ̱k dämaar. Ɣän ca ŋa luɔm bä ɛ ŋuɛn mɛny tuëël. Cuɛ ŋa ku la moc kɛ la̱t ɛ run ɛmɛ. La kä ben ɛ la̱t kɛ ji̱. Where do you get all this accusation from? Ɛ jɛn ca lar ji̱ mɔ ɛ dho̱l ɛ kueth ji̱ cä yiëë. Ba ji̱ deport thil i̱ document ɛ ɣöö ŋäcɛ ji̱ gɔaa. Ɛn ɣöö thil i̱ document ni bä. Kunɛ ilɛ wä liŋ ŋäcɛ kualɛ pay reveal ɛ ɣöö thil i̱ document ni. Kä mi thil i̱ document ni ɛ jɛn gua̱a̱ndan dee yiëë wulɛ päl piny di̱t ma kɔaŋ di̱t mɔ dee riɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Dee ri gui̱c ni mɛ di̱t ɛ thilɛ liɛl yiëë muɔɔr document ni kɛ jɛmɛ. What wrong with you, son? What wrong with you, young man? Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok na. Kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Yɛn ji̱ Minnesota kɛ ji̱ Northern Iowa. Ɣɔw weather bɛ käc ɛlɔ̱ŋ ɛ kuɛ ka̱n ɣöö yɔɔk kɛ wäär. Ɛ wänikä bäkɛ läni. Mi luni ɣöö bɛ tekä negative 14. Tha̱a̱ŋdɛ bä bɛ wänikä negative 30. Bɛ wänikä negative 40 according to the Weather Channel kä lɛ kärɔa. Bi ɣɔw bɛ tekä kɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tonight ɛ kuɛ tuɔɔk ni a wäri. A wänikä Saturday. Dɔ̱ŋ derɛ la wä ŋuɔ̱n ɛmɛ nikɛ Sunday to 0 degree. Ɛn tɛmɛ bɛ ka̱n baani negative 1, negative 2 inɔ. Bɛ wäkɛ 10 ni run. Bɛ wäkɛ 14 ni run. Ɛ negative nɔmɔ. Bi luni ɛ kɔc mɛ pɛny ni liɛl. Min kä wun rɔɔdiɛn ɛ la thuɔ̱k cä yɛ jiök cä ŋɛ pan ni kɔc ɛmɛ bɛ ce̱t kɛ kɔc 2019. Weather ɛn walɛ nɛmɛ bɛ ce̱t kɛ weather 2019 ëë ci liɛl piny. Mëë ci rol däk ala wä thilɛ thurbil mi jäl thurbil diaal la wi̱i̱ ɣɔn yɛ ɣöö ki ɛn pee kɔk new battery la yɛ ben a däk. Mi luni wä prepare kɛ very cold, kɛ warm bieyni. Warm weather, I mean, a warm jacket inɔ. Kä bi wi̱cdu biɛ muc kä biɛ kä kum. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä wä raar a kuɛ ka̱n run kɛ run waŋ mi wi̱i̱ wä wä raar a ken wi̱cdu kum bi ji̱thdu bi kööt. Gua̱a̱th naan a kulɛ wee yuac ji̱thdu bi cu bi nɛn i̱ yɛ jɔ tuul ɔ ɣöök ciɛ a ciɛt. Kä cu wumdu wä thony bä mi cɛ kɔc ɛlɔ̱ŋ a cɛ yɛ wä däk cu wumdu wä thony. Bi wumdu bɛ rɔɔdɛ put kɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ kööt ɔ nɛmɛ bɛ kööt ɔ nɛmɛ te te raar te bikɛ kööt bikɛ kööt kɛ kɔc mi ken wumdu moc ɛ ken yɛ kum agɔaa. Gua̱a̱ndan ɛ kulɛ wä thony ɛ wumdu kiɛ nyɔɔri ni jɛ ɛn ɛ dɔ̱ŋ jɛ.